Siguidónan di Den Kayente di Wego, felis dia! Un felis mainta pa un i tur. Nos ta ei atrobe ku otro edishon interesante di Den Kayente di Wega, un programa atrobe kargá ku hopi informashon deportivo pa bo. Laga nos kuminsá mesora ku un tremendo notisia. Ceydan Rafaela, finalista pa Guante di Oro den Liga Americana pa loke ta trata e posicion di center field. Un bek nos ta papia mas di esey. Mientras obviamente tambe nos ta bay tira un bista riba seleccion di Corsou cu ayera a logra un empate contra Trinidad en Tobago, un empate caminda ekipo di Corsou awor tin cu bay sigui pa buska nan klasifikashon pa mundial. Nos ta bai papia riba e wega djayera, reakshonnan di entre otro entrenador di nos selekshon i tambe Eloy Room nos ta bai tin pa bo. Nos ta analisá kiko ta bai sigui awor pa loke ta trata e grupo aki i kiko por pasa tambe si eventualmente yega na e parti di repechahe. Tur esakinan nos tin pa bo un bia mas den otro edishon di Den Kayente di Wega. Keda pendiente pa hopi mas. Nos ta bai pa un break, djis nos ta bek. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos ta bek aki den Kayente di Wega huntu ku bo. Laga nos ranka sali mesora ku un notisia menos agradabel si, kaminda un gran leyenda di deporte aki na Kòrsou, pa ta espesífiko e deporte di basketbòl, e gran Randy Wiel a bai laga nos. Pa esun ku no konosé Randy Wiel, Randy Wiel durante hopi aña tabata un di e personahenan mas konosí di basketbòl lokal ku tabata di éksito obviamente den nos basketbòl lokal durante su tempu di oro. I ku despues tambe tabata asta bria den basketbòl hulandes, ku a bria dirigiendo selekshon di basketbòl hulandes, ku tabata asta na Merka kaminda el a hunga basketbòl kolegial i despues hasi transishon di bira coach, kaminda e tabata coach tambe den basketbòl kolegial. I huntu ku esaki e gran leyenda di basketbòl NBA, Michael Jordan, Te dia djawe tabata yama Randy Wiel su su coach. Pa bo mira kon grandi e impakto di Randy Wiel tabata ta durante su tempu komo basketbolista. Pas obviamente na su restonan, anto forsa na su famia den e momentonan difisil aki. Basketbol di Kòrsou obviamente di luto i deporte en general aki tambe na Kòrsou di luto ku e pèrdida di e gran Randy Wiel. Laga nos ranka sali ku e programa awe awor aki ku un bon notisia den e kaso aki. Ceydan Rafaela poko ratu pasá a a bira un di e finalistanan pa e premio di Wante di Oro den Center Field. E yu di Kòrsou despues di un spektakular temporada patruyando den center Pa e ekipo di Boston Red Sox ta un di e finalistanan, un di e hungadónan ku por bai ku e wante di oro den center field. Pa kolmo e ta un di e tres hungadónan di Boston Red Sox ku ta finalista pa wante di oro na diferente posishonnan. Den e kaso aki pa loke ta trata Liga Amerikano, pendiente pa Ceydan wak ku e por gana wante di oro. Aña pasá El a parti posicion, el a parti su tempu na multiple posicion, esey a strob'é, pero aña aki gran parti di su temporada tabata den center fielder, un di un di mihó hungadónan den center. Mañan nos ta bai break down tambe pa bo su cifranan, pa bo mira kon impresionante su cifranan tabata ta, pero e ta finalista y ta den contienda pa gana e wante di oro den center field. Nos por haña un yu Kòrsou mas gana wante di oro? Ta bon pa bo sa Te ainda ta dos yu di Kòrsou so a gana Guante di Oro den historia di Liga Grandi. E promé, obviamente, ta Andruw Jones, a gana dies, anto e gran Andrelton Simmons a gana kuater. Ceydan ta bai gana e di diesinku Guante di Oro pa Kòrsou. Nos tur ta pendiente, den kuminsamentu di novèmber e ganadónan ta keda anunsiá. Pero nos ta kontentu si So ya caba, Ceydan ta finalista y ta un de favoritonan pa bay cu e wante di oro den center field pa loke ta trata Liga Americano. Nos ta bay keda pendiente obviamente y monitorea tur esaki rondó di nos Ceydan Rafaela. Nos ta bay pa un break awor, ora nos ta back nos ta bay analisa e wega djayera di Corsou. Kico a pasa? Kico a sosode durante e partido di ayera entre Corsou y Trinidad y Tobago? Djis un bes nos ta djis un bes nos ta bek ku mas. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos ta e bek ku kayente di wega. Mesora aki nos ta bai analisá e wega djayera ku bo di selekshon di Kòrsou. Un wega kaminda obviamente Stadion Ergilio Hato un bia mas sold out. Fanátikonan yen tabata tin vários tambe artista presente ku a presentá promé ku e wega durante half time. Tabata henter un espektákulo ku tabata tin pa ku e wega. Bayendo pa e wega mes, den e kaso aki nos tabata tin un selekshon di Kòrsou buskando un viktoria pa drenta novèmber kómodo na kabes di e grupo den e kaso aki, pero tabata tin otro proposishon di Trinidad Tobago. Trinidad Tobago ku a imponé físikamente durante e promé parti di e wega, kaminda e promé diesinku minüt mas o ménos Kòrsou No ta por a konektá riba tereno. E wega ku Kòrsou Ta konosí pa di move bala, keda den posishon di bala, kontené pasashi di wega, no tabata tuma lugá i akinan Trinidad i Tobago hasiendo uso di nan físika a sa di imponé riba Kòrsou kaminda ta tin wega duru. Den e kaso aki kaminda e hungadónan di Trinidad a sali liber for di dje, e rèfri den e kaso aki a duna hopi espasio pa e hungadónan di Trinidad i Tobago por imponé nan físika i akinan den e kaso aki Kòrsou a stroba Kòrsou di desaroyá nan partido. No opstante esaki, despues di esei, un bon akshon di Gervin Castaner kousa su forsa pa bai laga un defensa riba liña drechi i a krusa un defensa di Trinidad Tobago a purbi kòrta, pero den esaki e bal a kai den pia di Kenji Gorey i Kenji, mesun kos ku el a hasi den e wega anterior kontra Jamaica, ta depositá e bal den nèt pa manda Kòrsou ariba un pa nada i tur e doló di e promé parti di wega fria pasobra Kòrsou ta gana un pa nada den un wega importante pa nan por saka e resultado aki. Despues un ratu, aki nan Livano Comenencia ku un tremendo avanse ta rematá i e bala ta dal den paden di e pal di gol sali afó. Tabata falta nèt un tiki pa e bala e lora drenta, pero e no tabata, e no, esaki lamentablemente no a tuma lugá i e wega keda un pa nada i despues Trinidad i Tobago mesun kanshon atrobe poder, forsa tabata purba di imponé. Tòg algun algun salbashon den e kas ku Eloy tabata bon atrobe i tambe mester remarká ku tantu Armando Obispo i tambe Shurendi Sambo a tabata tin algun korte kaminda nan a kòrta avans avansenan peligroso di selekshon di Jamaica diskulpa di Trinidad en Tobago. E wega no opstante ku Trinidad tabata pone preshon a sosegá ku Kòrsou gana un pa nada. Dick Advocaat a opta ori pa hasi dos kambio pa habri di dos tempu, kaminda el a el a introdusí Jurgen Locade na lugá di Gervin Castaner i el a introdusí tambe Joel Margarita na lugá di Jeremy Antonese. Esaki no a kambia práktikamente nada den e wega di lokual Trinidad en Tobago tabata hasi den e promé tempu, kaminda den e kaso aki bo tabata tin e Seleccion di Trinidad Tobago atrobe poniendo hopi presion riba nos defensa den e caso aki y cu nos no tabata crea asina tanto oportunidad. Anto un rato meimei di e di dos tempo akinan Joel Margarita ta pasa un bala meimei tereno inexplicablemente den e caso aki y akinan e seleccion di Trinidad Tobago ta sali roba e bala y avansa peligroso. I despues e bala ta bai riba banda drechi, Cruse ta bin, e bala ta bòns den área, ku semper ta un peliger den e kaso aki, i un atakante di Trinidad Tobago ta klaba un sapataso den nos gol, e wega keda empatá e ora ei na unu. Kòrsou, dado kaso, tabata tin hopi difísil, bo ta tin nos bolante tabata práktikamente pèrdí den hopi parti di e partido. Bo ta tin, no opstante esaki, Leandro Bacuna tabata tin, tabata pusha ratu ratu e ekipo. Bo tabata tin tambe riba riba banda drechi dado momento Shurendi Sambo a sali for su liña defensivo, el a overlap Margarita i bai buska profundidat. Esaki lamentablemente tambe no a a kristalisá den gol. I nos nos oportunidatnan tabata hopi ménos den e di dos tempu. Kontrali na Trinidad i Tobago ku a krea algun oportunidat peligroso pero atrobe Eloy Room tabata trei tei pa trese salbashon. Nos kiper Pantera Negra dos punto sero tabata tei atrobe pa trese salbashon. Anto un partido kaminda bo por mira bèk na e numeritonan. Los for di e bala ku a dal den pal di gol, ta e gol ta úniko tiru ku nos ta tin riba gol. Kontrali na Jamaica, na Trinidad Tobago ta tin múltiple di esakinan. Un wega kaminda Trinidad Tobago tabata superior na e selekshon di Kòrsou pa gran parti di e wega. Bo por bisa básikamente e lapso di e gol i e bala di Livano Comenencia ku a dal den paden di pal di gol ta úniko pida ku Kòrsou tabata sea pareu òf nèt un tiki mas ku Trinidad i Tobago durante e wega. Despues básikamente Kòrsou a keda kontrolá pa lokual Trinidad i Tobago a. proponé. Atrobe e refri a permití e wega mas físiko di Trinidad y Tobago pa por imponé riba nos. Atrobe e refri, den e kaso aki un refri ku a fluit semifinal di Mundial, semifinal di Copa America, e ta konosí tambe komo un refri ku ta permití hopi di esaki. I nos a i nos a keda sorprendé tambe mirando ku el a hasié. Den e kaso aki el a el a permití hopi anto i nan Trinidad y Tobago a haña e oportunidat di imponé e parti físiko. Anto i nan nan a saka Kòrsou for e balansa. Den kuminsamentu di wega i Kòrsou no por a rekuperá bèk den e kaso ei. Anto awor esaki ta e resultado, un resultado ku ta pone ku Kòrsou no a pèrdè, pero ku ta laga Kòrsou sak e ora ei bai di dos lugá, mirando ku ayera si Jamaica gana un bèk nos ta bai papia mas di esei, pero esei ta e partido. Tin hopi pregunta rondó di awor kiko kua hungadó ta afeta, nos ta tin hopi problema ku leshon, hungadónan ku no ta ta 100% físiko, anto den e kaso aki ayera por ehèmpel ta tres kambio so, e tres kambionan Romaratu a drenta despues pa kombenensia ta huntu ku Joel ku Locadia tabata e úniko kambionan ku nos ta tin ayera, anto awor ta di bai prepará pa novèmber kaminda ku nos ta bai sinta pero Ora nos bin bek awoki fei e break nos ta bai para ketu riba esei tambe kubo. Pero ayera Trinidad y Tobago manera Dwight Yorke e ex delantero di Manchester United actualmente entrenador di Trinidad y Tobago bisa den advocaat mester bisa ey bosan tabata mihó en realidad Trinidad y Tobago tabata e mihó seleccion riba tereno ayera y Kòrsou por keda contento cu e empate paso manera cos tabata pinta sigur den di dos tempo e tabata pinta pa mas malo den e caso aki. Pero ban pa un break awor, ora nos ta bek awor nos ta bay tende reaccion di Dick Advocaat y tambe Eloy Room relaciona cu e partido di ayera. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos ta bek akinan ku den kayente di wega. Nos ta bai awor pa e reakshonnan despues di e partido ayera durante e rueda di prensa despues di e empate entre Trinidad y Tobago y Kòrsou. Nos ta kuminsá ku e reakshon di Dick Advocaat. Kon Dick Advocaat a haña e partido a kana? Kon e ta satisfecho ku e resultado? Manda Dick Advocaat, entrenador di selekshon di Kòrsou. Nee, want als wij 2-0 maken die binnenkant paal, dan is de wedstrijd, is echt de wedstrijd gespeeld. Want, maar nu, zolang het 1-0 blijft, blijft de spanning op die spelers zitten. Ze weten dat ze niet, wij kunnen niet verliezen. Want dan had, had de situatie totaal verschillend geweest. En nu, nu sta je in principe in de positie wat, wat goed is. Dat u wel tegen de trainer van de dat heeft aangegeven, zij twee keer te winnen. Nee, ik heb gezegd dat ze twee keer een goede ploeg hadden. En dat hebben ze, dat hebben ze ook. Die drie voorin, die, uh, Dat, er loopt er eentje voor 12 miljoen geloof ik, die spits. En de rest buiten ook. Nee, ze hebben een goede ploeg. Dus dat wordt nog spannend volgende wedstrijd met, tegen Jamaica. Di e partido di ayera y con den caso di Trinidad y Tobago tambe con peligroso el aña cu nan tabata ta. Awor nos ta bay pa nos keeper Eloy Room. Kico Eloy tabata tin pa bisa despues di e partido? We moeten nu niet gaan denken omdat het al zo lang goed gaat dat alles goed kan blijven gaan. Dat hopen we wel, dat hopen we nog lang vol te houden. Ja, ik denk het wel. Ik heb geprobeerd de ploeg te helpen wanneer ik kon. Heb ik gedaan en ja, dat is het enige wat ik kan doen. En wat de trainer ook zegt, het is gewoon een heel goede ploeg. En we maken stappen als team, als groep, ook als spelers. Maar het is niet zo dat we even over iedereen heen lopen. En ik denk dat dit gewoon, ja, je ziet aan de reactie dat we balen. Alleen als we dit laten zinken, dan kunnen we wel zeggen dat we gewoon het uiterste hebben gedaan. En nogmaals, we hebben het gewoon nog steeds, we zitten nog, we doen gewoon mee. En de volgende wedstrijden gaan voor hun ook niet makkelijk worden. Dus ja, wat ik zeg, we moeten gewoon voor de volgende wedstrijd gaan. En ja, dan kunnen we het gewoon moeilijk maken. En ik heb er volste vertrouwen in. Y esey tabata nos keeper di seleccion nacional Eloy cu tabata tin otro tremendo actuacion pa nos den gol. E ora Dick Advocaat ta papia riba locual nan logra te ainda como seleccion yegando te akinan y kico ta spera awor aki den e recta final faltando unicamente dos partido den luna di november. We moeten nu niet gaan denken omdat het al zo lang goed gaat dat alles goed kan blijven gaan. Dat hopen we wel, dat hopen we nog lang vol te houden. Maar zo makkelijk is het niet. Ik bedoel, deze hebben jongens, wat ik in het begin al zei, een aantal spelers van miljoenen. Hè? En wij hebben een aantal spelers die bij de KKD nog niet eens spelen. En we presteren dit. Nou, dat vind ik echt van de groep geweldig. Dus we kunnen wel kritisch gaan bekijken en alles kritisch analyseren. Nee, ze hebben keihard gewerkt om tot het resultaat te komen. We zijn nog steeds ongeslagen. Laten we daar nou eens een keer van uitgaan. En niet alles vanuit het negativisme bekijken, want dat is niet reëel naar die groep toe. Meneer nos a bisa bo, Dick Advocaat y hop, Dick, Dick Asri, mi a bisa, hopi tabata e preguntanan, Richard Bazoer, Richard Bazoer a keda convoca, pero Richard Bazoer no un e partidonan aki pa seleccion di Corsou. Dick Advocaat ta splica e motibo. Ban wak awo, ban nos ta warda pa e e vid e pida di kaminda Dick ta reakshoná riba Richetty Bazoer. Ban wak aki nos ta haya pa nos duna bo lokal e ta bai splika e situashon di Richetty Bazoer dikon e a opta pa Richetty Bazoer no tabata den e partidonan aki. Ban wak ku nos ta haya e pida awor aki si di Richetty Bazoer. Ban wak ku nos ta haya. Ja, dat is, wij bespreken altijd natuurlijk met de staf de opstelling. En ja, Bazoer is een uitstekende speler. Maar twee uitstekende spelers naast elkaar, dat vind ik een beetje gevaarlijk. Maar dat heeft te maken met mijn visie. God, hij komt op het juiste moment. Met mijn visie op een goede verdediger. En die jongen die ook goed kan verdedigen, maar die ook weet hoe hij het moet doen. En Bazoer is meer een voetballer. Die ik meer zie in een 3 als een vrije man. Zoals we daar speelden. Maar blijft een goede speler. Dus als we zo, als alles zo gaat, doorgaat, heeft hij niet een plek binnen het eerste helft. Het kan altijd, er kunnen blessures komen, er kan van alles natuurlijk. Je moet met iedereen rekening houden. We zijn blij dat hij bij de groep is. We weten ook dat niet iedereen even blij is dat ze niet ingevallen zijn. Ja, dat is iedereen aan voetbal. Dat weet je. Bo por atende te advocaat su splicacion relaciona cu Richard Bazoer no ta disponibel. Bo ta di acuerdo? Nos ta sigui bek ku mas den Kayente Wega. Ban pa un break kòrtiku awor. Ki ora nos ta bek? Ki ora nos ta bai splika kon e situashon ta den grupo, kiko falta den grupo, kombinashonnan ku por resultá ku Kòrsou tòg por yega mundial, kiko ta bai tin den repechahe i nos ta bai para ketu tambe, nos ta para, nos ta splika bo kiko, kon nos ta mira Kòrsou su oportunidatnan legítimamente pa por yega ainda mundial. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I awor nos ta bai para ketu ku bo riba e situashon di e grupo. E situashon, nos ta den grupo B i di e zona di klasifikashon di Concacaf. Ban para ketu riba e tabla di posishon awor aki. E tabla di posishon ku di e grupo B aki, Jamaica rekobrá e liderato di e grupo. Bo ta mira aki nuebe punto. Kòrsou tin ocho, Trinidad i Tobago tin sinku i Bermuda tin sero. Anto awor bo ta mira Bermuda ya ta eliminá for di kontienda pa yega mundial. Nan ta eliminá for di tur kos asta pa yega repechahe. Un bek e palabra repechahe mi debe splika bo ke ta. Konsekuentemente awor tur ekipo falta dos wega. E weganan ta tuma lugar riba diestres ku diesocho di novèmber. Den kaso di Kòrsou diestres di novèmber lo ta na Bermuda. Kòrsou ta topa Bermuda komo bishitante i dia diesocho Kòrsou ta bai Kingston, Jamaica pa enfrentá Jamaica. Anto e ora ei pa den e kaso di Jamaica, pasobra e ta nos rival direkto, Jamaica ta bishitá Trinidad en Tobago dia diestres i obviamente nan ta hunga dia diesocho kontra kontra nos pa sera e klasifikashon. E wega ei ta bai ta un wega hopi krusial. Pero ban splika e diferente senarionan ku tin ku por presentá. Ban kuminsá ku Kòrsou ganando di Bermuda. Kòrsou gana Bermuda dia diestres, anto bo haña Jamaica ku Trinidad empatá. Kòrsou ta rekobrá e liderato di e grupo, ta bai bèk bai para na kabes di e grupo. Anto, konsekuentemente ori e wega dia diesocho na Kingston, Jamaica, Kòrsou no ta obligá pa gana, pero por presentá tambe esun kaminda Kòrsou ta gana, Jamaica ta gana. E ora ei ta pone ku dia diesocho na Jamaica, Kòrsou tin ku gana pa yega mundial dirèkt. E mester gana pa e por yega mundial dirèkt. Anto awor ora bo wak e, anto nos ta bai para ketu riba e diferente partidonan ku a keda hunga di e ekiponan. Wak, Trinidad and Tobago a pèrdè bèrdat kontra Jamaica, pero un wega ku laga nos bisa asina aki, fásilmente pa algun sèntimeter. Jamaica por a pèrdè punto kontra Trinidad i Tobago, pasobra Trinidad i Tobago a hinka bala den nèt na tres okashon, VAR a kita tur tres. Dus ta un anto kòrdando ku Trinidad i Tobago hunga komo bishitante. Awor nan ta bai hunga na kas, nos a hunga ku nan na kas kaba, ta un ter un superfisie hopi difísil pa hunga, anto nan awoki tin speransa, paso bo tin ku saka algu, semper nan a siña nos, bo tin ku saka algu bon for algu malu. E empate di ayera obviamente no tabata lokual niun di nos a deseá, nos kera sere bunita ku un viktoria, manera nos tur ta sa, pero no a pasa, gepaseer station e ta. Awor, e empate di nos ayera ta duna Trinidad en Tobago insentivo. Pasobra Trinidad awor aki tin chèns pa yega por lo ménos e repechahe, ganando su dos lastu wega, anto kòrdando ku su último wega ta kontra Bermuda, ku ta e zwakke bruder den e grupo ku a pèrdè kontra tur hende te ainda. Anto e ora si nan bai bai buska un partido, bai wak modi modi papia gana di Jamaica, esaki ta pone kuné e ora ku nan por keda den den bataya i ku hasta sierto kombinashon hasta por aspirá pa gana e grupo. Anto einan nos ta. Dus e empate ta duna Trinidad en Tobago e ora e empate di ayer insentivo pa e wega ku ta bini awor, e wega di dia diestres di novèmber. Te si einan nos mester bai awor ki bai enfoká un kos Kòrsou tin ku hasi, enfoká pa saka e resultadonan. Saka e resultadonan paso si Kòrsou gana di Trinidad, di Bermuda disculpa, Jamaica gana di Trinidad. Anto bo a bisa Kòrsou ku Jamaica empatá, Kòrsou ta keda na tin ku bai un repechahe. Anto awor nos a splika bo repechahe, repechahe ta un playoff interkontinental kaminda representantenan di kada konfederashon ta bai bringa pa e último dos kuponan pa mundial. Esei tin ku tuma lugar otro aña na México. Ken t'ei kaba? Mi splika bo ken ta algun di nan t'ei ku t'ei kaba. Nueva Caledonia, representando Oceania. Bo tin Bolivia, representando Conmebol. Na ultimo ora nan a bula isla bisiña Venezuela for e puesto di repechahe, lamentablemente pa nan. Anto na bo tin un asiatiko tambe i un afrikano. Huntu ku tambe dos ekipo di Concacaf. Awor kon e repechahe ta bai? Kuminsando ku Concacaf, nos splika e pidi Concacaf promé. E dos mihó di dos lugánan di e tres gruponan ta bai hunga repechahe. Awor aki Kòrsou ta e mihó di dos lugá. Básikamente ku un viktoria kontra Bermuda práktikamente ta garanti, no, ta garantisá 100% ku Un ekipo den grupo B ta bai repechahe, pero repechahe no ta bai ta fásil, pasobra repechahe e ta repartí asina aki, seis ekipo, seis selekshon repartí den dos bracket. Den e den kada bracket e nan ta bai pone e dos selekshonnan ku mihó ranking riba FIFA ta haña liber di e semifinal, nan ta bai dirèkt e final. Konsekuentemente, e sobrá kuaternan, ki nan bo mira unda nos ta, nos ta di dos, e sobrá kuaternan tin bo hunga kontra otro, atrobe basá riba ranking di FIFA. Ta un wega ta, gana, avansá, pèrdè bin bo kas. Anto e ganadónan di e semifinal ta bai hunga kontra e dos selekshonnan mihó ku mihó ranking. Awor, por ehèmpel di Afrika ya nos por verklap bo Ku Afrika tin bai un play-off pa wak ken ta bira nan representante den e repechahe. Nan tin Gabon, Gabon ku ta konsistí di entre otro e delantero eks Arsenal, eks Dortmund ku ta Pierre-Emerick Aubameyang. Bo tin Kamerun, un di e paisnan afrikano di mas potensia ku tin, mas historia ku tin pa ku mundial. I bo tin Nigeria, ku tin un di e top delanteronan na mundu, ku ta Victor Osimhen. Ya bo a kuminsá, esei ta tres di e kuater selekshonnan afrikano ku tin un play-off entre nan pa wak ken ta bira nan representante den repechahe. Ku otro palabra, lokual mi ta splikando bo ta ku repechahe no ta bai ta fásil. No ta bai ta fásil, ku eksepshon por ta di Nueva Caledonia ku tur hende ke topa. Pero voor de rest un Bolivia tambe cu ta buscando pa yega mundial despues di mas cu 30 aña representando Conmebol e no ta bay ta facil. Awor aki ta e manera mas facil pa bo yega Mundial. Den e kaso aki pa Kòrsou. Dus si Jamaica gana mes di Trinidad Tobago, Kòrsou tin bai Kingston bai gana. Pasobra na final di dia Mundial bo ke yega, bo tin bo mester por gana selekshonnan di di nivel di Jamaica pa bo gana. Anto esei nos tin bai hasi den e kaso aki. Pero djis un splikashon pa bo mira kiko tin dilanti si ta repechahe nos bai hunga mes. Repechahe ta pisá pasobra ta un wega, no tin ta dos wega bo tin ku gana, no tin empatá o a punto. Gana dos wega pa bo yega mundial. Si bo gana dos wega bo no por yega mundial niun manera. Ta esei ta e repechahe. Anto un repechahe ya bo a tende nombernan ku tin ta ta lur den e repechahe e no ta algu fásil. Pero awor ku nos tin konsentrá riba nos grupo ku bo ta mira den bo imágen aki, wak pa na final di e ora nos hunga di seis wega, selekshon di Kòrsou ta pará ariba. I nan nos mester bai kana yega awor. Pa loke ta trata awor, pa promé ku nos sera, nos ke para ketu riba nos selekshon. Esaki ta nos a mira, nos a kana yega awoki, kuater wega, nos hunga kuater wega, nos tin vikto, dos viktoria, dos empate. Pero awor e kos tin ku bai sinta awor pa e ultimo dos weganan. E lokual nos tin ku hasi awor aki ta di na promé lugá, esaki ta ya den e kaso aki no ta kontrol di niun di nos inkluyendo ni e staf, pero nos mester tin un grupo awor aki fit. Nos mester wak un manera of otro ku nos hungadónan ta fit pa lokual ta bin desèmber. Desèmber, novèmber, diskulpa, novèmber ta bai ta algu un intensidat weganan tur wega ta bai ta final awoki. No tin hasta Bermuda ku ta e ekipo mas debil pero pas bo mester ta garantisa ku bo ta gana. No tin slipmentu mas pa bo por yega mundial. Anto huntu ku esaki e tin staf awoki tin ku tuma tin ku tuma un desishon riba algun hungadó. E ta evidente, anto mi ta kere nos tur a mir'é den ultimo weganan, tin hungadó Ku e nivel aki ta hopi pa nan. Nan ta nan ta yu nan ta yuda nan mes pero nos ta mester realístiko. A yega un kaminda awoki ku ta do or die anto tin un grupo di hungadó un algun hungadó ku e nivel awoki a pasa nan. Anto foral bo bai hunga un wega den Kingston Jamaica e wega ei ta bai ta un wega di intensidat te aya anto bo mester mester di un grupo. Na promé lugá, fet kla pa hunga, disponibel, den e sentido ku no tin niun krekeché, esei atrobe no ta den niun di nos human, lamentablemente, aspirando pa hungadó manera un Taichon por ta fet, e ta e ta den un bataya kontra Oloshi den e kas aki, mirando ku e mester rekuperá di su leshon. Ban spera ku e por rekuperá pasobra ta un hungadó klave pa nos por haña den e wega aki, e weganan ku ta bai bini aki. Hungadónan manera Sontje Hansen ku tambe a haña un tiki sla ei tambe, Noslin tambe ta tin su sla, Pazur tambe. Wak, nos tin ku nos tin ku bai, si nos tin ku keda, nos tin ku bai un repechahe, nos tin ku bringa i aki aki nan mira e disparo di Livano ku dal den pal di gol. Nos mester kai afó. Nos mester bai repechahe bringando ku nos mihó sòldánan i no ku nos mihó, algun di nos mihó sòldánan sea leshoná òf no disponibel pa hunga. I nan nos mester bai. Ta atrobe e parti leshon bon por kontrolá, pero nos tin ku bai hunga ku nos mihónan. Nos mihónan tin ku bai hiba nos e tera primintí. Pasobra e esei ta e nòmber real pa e, e tera primintí. Pasobra e tera primintí dikon mi yam'é asina? Pasobra ami, abo. Tur a mira yega mundial como algo inalcansabel. E awor ki nos ta na dos victoria pa yega einan. Kisas bo bira un victoria empate, pero ban pensa di dos victoria. Esei ta mas miho. Anto nos mester bai awor ki tur cu tin, anto atrobe mi ta kere tur hende sa, e hungadornan tambe sa, ta algo cu nan no ta haciendo esaki pa nan so, nan ta haciendo pa un pais cu a soña semper di por ta parti di e evento deportivo di mas grandi na mundu, kual ta un mundial di futbòl. Dos wega, dos viktoria ta separá nos for di algu ku lo marka historia pa nos futbòl. Anto einan nos mester bai tur hende enfoká pa e meta, enfoká pa e meta di yega mundial. For di na e esun ku ta dirigí nos, ku ta advoká tur parti, tur aktor. Federashon di Futbòl Kòrsou, nos di media, fanátikonan mester ta tras di e kos aki awor aki. Anto e hungadónan mester duna tur ku tin i kisas hasta un tiki mas, pasobra nos no tin garantia ku nos ta yega kinan. Mirando ku na binti 30 bo tin Merka, México ku Canada ta bin bèk i si ounke ku tin rumornan ku FIFA ta purbando di ekspandé mundial di 48 ku nan a ekspandé kaba di 32 bai 48 na 2026, nan ke hasié 64 na 2030, nos no tin kòntròl di dje. Anto si anto mirando ku Merka, México i Canada ta bèk den wega, klasifikashon ta bira ainda mas difísil. No bon papiamentu nos ta bisa awor òf nunka, awor òf nunka. Anto esei lastu un di nos mester sa, ta awor nunka i sigur nos hungadónan prepará awor pasobra dia diestres di novèmber e sita ku destino ta kuminsá aya na Bermuda. Kòrsou por yega mundial ainda. Pero nos mes tin ku bai traha p'e, anto traha duru, buskando viktoria i buskando pa habri e porta di e tera primintí, kual ta Mundial 2026. Ban p'e! Nos por i nos tin ku hasié. No pa ami, no pa abo, no pa niun di e hungadónan aki, pa henter historia di futbòl di Kòrsou, ku pa años a kana tabatin su éksitonan. Ta papia ki fi tempu di Nos leyenda, Ergilio Hato, e Pantera Negra, ta pa nan. I henter e legado ku nan a skibi pa nos futbòl, nos tin bai p'e. Ban p'e, pasobra novèmber nos tin un sita ku destino. I ku esaki, nos ta yama bo ayo di otro edishon di Kayente di Wega. Spera ku bo a gosta di e programa djawe. Ban keda pendiente di nos selekshon. Keda pendiente tambe pa mas di Kayente di Wega durante e siguiente dianan. Hopi tópiko interesante, deporte lokal, deporte internashonal. Nos tin temanan pa nos debatí riba dje. Keda pendiente, hopi hopi kos mas nos tin pa bo. Un felis dia, felis djarason pa bo ainda. Enton nos ta bisa ori te mañan, ku poder di Dios.